a panibatan ning tune kabiasnan, ban ting upaya king pangabie ming mikakasundu at misasanlub keti, aparalanan ming miyabe-yabe mu naman keyan banua. Antimo ing pamiyabe-yabe yu ngeni, iko ning asawa mu at anak. At kanita, adalit ta ing kapurian king Dios, mikan, sanbitlan ta la pu ding kekatamung kayaduanan. Pakiabe taya naman ning kapayapan mabilug a yatu, lalung-lalu na king kekatamung bansa, antimu rin ding biktima ning kalamidad. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Pamupus a panalangin, itamu ngan pu. O mapamakalulung Dios, tula da ring malungkut at bie ring manalig keka. Ampat king pakalulu mu, lingusan mu't pekiramdaman ing dakal a lua nang Santa Monica. King pamibalik lub ning anak nang i San Agustin, pagkalam mu sa pu kekami, uli ning pamamilatan da ilang atua, king tangisan mi naman sa ing kekeng kasalanan, at apakirasan mi naman sa ing patawad, king uli ning mal a grasya mu, uli ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, ampo ning Espiritu Santo, ya nasa. At ketang anak a kabanalan penintun mu na, meilak ka pin linis la, keta king kalat a makasi. Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampon malasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, baba kaming lalapit keka kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king dakal a at keka mung lugud, at iyatsat me kekaming Manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasignangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayau na bie. Pagkalam mu kekaming grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi. Nune, bagkus mu keng ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita ning Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Mayap at magrasyang abak pu kekayu ngan. King aldo iti pagmasusyan taya ing kapiestan da ring San Miguel, San Gabriel, at Rafael Arkangeles. Kaniti pung kekatang kapagmasusyan, pakiabe tala karing kekatang panalangin ding makatuking intensyones. Pasalamat da di Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Angelina Bonus and family, Belina Bonus, Joy and Rose Tolentino and family, Ferdinand and Mirna Lising and family, Opay Basilio. Special intention, Ditz and Lita David and family, Villamor and Rosalina Tolentino and family. Birthday thanksgiving nang Alexander Centeno. Ordained anniversary thanksgiving, Father Mark Manabat. Birthday thanksgiving, John Gabriel Perez. Speedy recovery da di Angelina Lising, Remigi Mateo, Angel Pajardo, at Monica De Leon. Healing, Bel Trinidad, Mario Supan, Lina Bonus, Jesus San Luis, at Flor Mercado. Antimurin ding sablang kaladua king purgatoryo at ding kaladua da di Domingo Senior, Lisel, Erlinda, Domingo Junior, Jennifer, death anniversary, Monsignor Tans, Miguela, Marcia, Angelo, death anniversary, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Felino, Nida, Lourdes, Roger, Israel, Elmer, Rosario, Esperanza, Ambrosia, Mirna, first death anniversary, Librado, Ranilo, at Jesus. Bale na pari, bale na ari, bansang iniwi, taung mepili, kayang kewani, busal na ning yatu, ban kaya munye, dana papatutu. King kayang daya, mewas melinis, king kasalanan at sablang dungis, sala ning yatu at kayang asin, ya ing kayausan, ya ing dikilan. Bale na pari, bale na ari, bansang iniwi, taung mepili, kayang kewani, busal na ning yatu, ban kaya munye, dana papatutu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiag ning Banal Espiritu, mantabe kekayu ngan. Mayap a abak kekayu ngan pu. Gaganakan tala ngeni deng atlung archangels, San Miguel, Gabriel, at Rafael. Ba tang abebeng matampang ganap kaniting kapagmasusyan, sisian tala pa ring kasalanan tamu, manyad ta pang tawad at pakalulu king Apung Ginu. Ginu, dinatang ne ing pamagligtas mu. Pepakit mu ing kekang upaya antimong ari, at ing upaya ning kekang Kristo. Ginu, pakalulu. Ginu, mipagkaluban kang kayupayan, dangalan, at upayang ari, ban ding tau ring sablang bansa, lahi at salita, suyuan da ka. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ing kayupayan mu manatili kapilanman, at ing kayarian mu e miwakasan. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Kapayapan karing tau, pupurian, da ka parangalan, da ka paligayan, da ka sasamban, da ka pupurian, da ka parangalan, da ka paligayan, da ka sasamban, da ka. Kapayapayan karing tau, karing tau keng kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, king metung a makapagmulalang paralan, antabayan mu ing obra da ring anghel at ding tau. Mananu na sanang ding susuyung alang likat keka karing banua, papanatilian dang malaya king sablang kaligaligan ing bie mi keti sulip. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru ning propeta Daniel. Kabang magumasid ya i Daniel, mibili la ring tronu. Linukluk ya itang metung a mabibie king kapilan pa man, king metung karing tronu. Maputing anting bulak ing imala na, at maputing anting bulbul tupa ing buak na. Mitatau ya ing tronu nang makabili karing milalablab a parugang. At lulual kaniti ing metung a mamagus anting batis a api. Ating libu-libung tau karin bang magsilbi keya, at milyun-milyun na la man ding taung pakatalakad king arapan na. Migmula yang piyamanuan king husgadu, at mibuklat la ring libru. Kaniting malik mata, a ikit ku kekaba ning bengi, ikit ke ing metung a balamu tau, lalapitan na ku. Makapadurut ya king biga, at minta ya ketang mabie king kapilan pa man, at mipakilala ya keya. Mipagkaluban yang kayupayan, dangalan, at upayang ari, ban suyuan de ring tau ra ding sablang bansa, lahi, at salita. Manatili kang kapilan pa man ing keyang kayupayan, at e ya miwakasan ing kayarian na. Amanu ning Ginu. Arapan da ring anghel, daralit kung kapurian keka, O Ginu. King mabilug kung pusu, pasalamatan da ka, O Ginu. Arapan da ring anghel, daralit kung kapurian keka. Arapan ke ing banal a templo mu, at duku ku, at purian ke ing kekang lagyu. Uling pepakilala mu king sablang bage, makapaigit ya ing lagyu at kautusan mu. King aldo minaus ku, ika pekibatan mu ku, mismung sikanan mu, ya ing pigkalub mu kanaku. Ding sablang ari ning mabilug a yatu, purian da ka, O Ginu, uling dimdam do ring pangaku mu, at karelang idalit ing depat mu at ing degula ning ligaya mu. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, aleluya. Purian ye ing Ginu, ikong sablang talasuyu na banua, ikong talasuyu nang tutupad king keyang kaburian. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu mantabi kekayu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Inyang ikit nang Jesus king lalapit ya kaya i Nataniel, nganang migsalita tungkul kang Nataniel, "Oyan ing tune Israelita, kaya ala kang akit a pamagkunwari." Kitang nang Nataniel kaya, "Makananu mu kung akilala?" Bayu na ka inaus Felipe, nganang mekibat Jesus, "Ikit da na ka inyang atyu ka lalam ning dutung a higera." Nganang Nataniel, "Rabbi, ika ing Anak ning Dios, ika ing Ari ning Israel." Mekibat i Jesus, "Maniwala ka wari uli na mung sinabi ku kekang ikit da kang atyu lalam ning dutung a higera? Maigit pa kanyan ing akit mu." At tiglung nang Jesus, "Ing katutuan sasabian ku kekayu ngan, akit yeng makabuklat ing banua, at ding anghel ning Dios pipamanik la king tulid na ning Anak ning Tau." Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Papurian keka, Kristo. Ang simbahan po ay both human and divine. Ang simbahan ay both human and divine. Ang bumubuo sa simbahan ay mga tao, pero pinababanal ito ng Diyos. At para sa atin, ang hininga ng simbahan ay ang Banal na Espiritu, no? Kaya hindi mabuwag-buwag ang simbahan kasi walang hangganan ang kanyang hininga, ang Banal na Espiritu, no? At bilang human, ganyan po nating dinadakila, ginugunita yung mga naging bayani ng simbahan, no? Kaya nandiyan ang mga santo at mga santa. Kahapon lang ay ating ginunita ang makabayaning buhay at paghahandog ng buhay ng ating first Filipino saint at martyr na si San Lorenzo Ruiz. Bago yon, eh, si Saint Vincent de Paul, iba naman ang buhay niya. Pero sila po'y tinuturing nating mga bayani, mga halimbawa sa ating pananampalataya. Mga nabuhay na tapat at tunay na lingkod ng Panginoon. Pero hindi lang po human ang simbahan, ito'y divine, no? Kaya ultimo yung mga divine at spiritual beings ay ating ginugunita at pinaparangalan, no? At Kabilang na po rito itong mga ating ginugunita ngayon, sina San Miguel, na si Gabriel at Rafael. Hindi silang tao tulad natin dahil sila'y mga anghel, no? At tignan niyo po yung simbahan, kung paano ginugunita niya yung mga bayaning taong tulad natin. Eh, ganyan din niyang inaalala yung mga bayani, spiritual beings, no? Actually, meron pa tayong isang selebrasyon niya na pista rin sa mga anghel, yung Feast of Our Guardian Angels, no? Feast of Our Guardian Angels, no? So ito po tayo, no? Ang simbahan ay nandito sa lupa, pero hindi lang ito pangtao, hindi lang human, kundi it's divine, no? Kaya kasama sa ating paggunita itong mga spiritual beings at ayun nga, itong mga archangels, no? At hindi ko po alam kung kabisado niyo itong tatlong archangels, no? Si Michael, protector and defender of all angels against the rebels, no? Ang mga rebeldeng mga anghel, si Lucifer, no? At sa atin dito sa mundo, siya ang ating tinatawagan pag tayo'y nahaharap sa mga tukso at sa mga mabibigat na pagsubok sa ating buhay, no? Na nalalagay sa panganib ang ating buhay at ang ating kaluluwa, no? So, si San Miguel ang tinitingnan nating binigay ng Diyos bilang namumuno at pinakapinuno ng mga anghel para pangunahan ang pagdepende sa atin o pagtatanggol sa atin laban sa panunukso at pag-aligwat, na pamanaligwat of the devil, no? At si Gabriel naman, no, si Gabriel, kabisado natin siya, siya yung naatasan para balitaan ang mag-asawang Zacarias at Isabel, no? At ito'y ang pumunta kay Zacarias para ibalita na sila'y magkakaanak na, no? At ang naging anak nga nila ay si John the Baptist. At si Gabriel din po ang naatasan para maghatid ng mabuting balita sa mahal na Birhen na siyang napili sa lahat ng mga babae para ipaglihi niya, ipanganak ang Manunubos, na magsilbing ina ng tagapagligtas. Kaya si Gabriel po ang tinitignan nating gabay natin at umaakay sa atin, tayo mga tagapaghatid ng mabuting balita. Kaya pag sabi sa akin ng isang SPED director, "Pag hirap kang gumawa ng homily, tawagin mo si San Gabriel," no? Kasi siyang tagapaghatid ng mabuting balita para tulungan kang makabuo ng mensahe na hindi galing sa iyo, kundi talagang galing sa Diyos through the aid and assistance of Saint Gabriel. At kayo rin po, pag ganyan na naatasan kayo na magsalita ukol sa mabuting balita, huwag niyong kalimutang tawagin, no? At magpatulong kay San Gabriel, no? At yung panghuli po ay si San Rafael, na sa Book of Tobit lang natin siya maririnig, na, at siyang naging daan para gumaling si Tobit sa kanyang pagkabulag. Kaya si Rafael po ang angel of healing. Actually po, yung kahulugan daw ng salitang Rafael ay God is a healer, is the healer, no? Kaya si Rafael po ang nakikita nating kagustuhan ng Diyos para tayo gumaling, hindi lang sa ating mga sakit sa katawan, kundi the total wellness, yung holistic healing ng bawat tao. Kaya ito po yung mga, sa akin eh, tinitignan ko mga kakampi natin sa langit. Hindi tayo mahina dito sa mundo bilang tao dahil mayroon tayong kakamping nagdarasal at humingi ng tulong lagi, day in and day out, sa Panginoong Diyos. Hindi lang yung mga santo at mga santa na nagdarasal sa atin, kundi maging yung mga spiritual beings, itong mga anghel. No? Kaya next time na takot na takot po kayo, nababagabag kayo, naliligalig kayo, no, di nyo alam ang inyong gagawin, no, huwag nating kalimutan, hindi tayo mahina, mayroon tayong kakampi sa langit. Mga santo at mga santa, at itong mga anghel na binibigay ng Diyos sa atin para tayo kalingain at protektahan dito sa mundo. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa painting mga kahilingan, tayong lahat na patuloy na kinakalinga't minamahal ng Diyos sa pamamagitan ng mga anghel na kanyang binibigay sa atin. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginu, Ari da ring anghel, pakiramdaman mu ing dalangin mi. Para king Santa Iglesia, matimid at mitmung kaingatan na sanang papanatilian ing makaapostol a turu, dikil karing anghel. Ipanalangin ta king Ginu. Para king kekatang bansa, antabayanan ne sana ning keyang makapasubaling anghel king pamitalakad ning metung a lipunan Kristiano a makabate king hustisya, pamipante-pante at lugud. Ipanalangin ta king Ginu. Para karing misasane king heria, dikil karing miyayaliwang espiritung ala naman. Magbalik la sana king karelang sentidu at akit de ing magligtas nang planu ning Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Para kekatang ngan, mika matampa ta sanang debosyun karing kekatang anghel, kapamilatan ning pamaggalang king karelang pangaatyu at pamakitambayan karelang dapat mayap, numan karin at kenuman. Ipanalangin ta king Ginu. Ngeni aduan taming sarili tang kapagnasan. O malugud ming Ibpa, pasalamatan da ka king saup a babie ra ding anghel mu kekami, a manibatan keka at king kekang Anak, ing Ginu ming Jesucristo. Amen. Panalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, kapamilatan ning kasuyuan da ring kekang anghel, busan mung ining kekaming sakripisyu ning kapurian miras keka. Ikatula mu sana at antimurin makasaup king kekaming kaligtasan. Iti adwan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabi kekayu. Iyatas yu reng pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. King pamamuri mi karing tapat mung anghel at arkanghel, pupurian mi mu naman ing kekang ligaya. Uling king pamiparangal mi karela, parangalan da ka, ikang karela miglalang. Ing ningning da, pepakit ne ing kekang degulan a lalagpas king kayapan ning kabilugan a lelangan. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi, ing maulang ehersito da ring anghel, magsaya ya king kekang ligaya. King pamanyambat tula ing dalit dang kapurian, gagawan mi yang kekami at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios mayupaya, mitmu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kataas-taasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kataas-taasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami manyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binye ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli ya mete. I Kristo datang ya, datang ya, datang yang pasibayu. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tang mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru ning Ginu kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu. Ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabi sana kapilan man kekayu. Keka mu rin. pung mikakapatad, mipupugayan tamu ngening kapayapan, kapayapan kekayu ngan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Ing malugud at maganakang Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, nuan tang makasadyang tanggap kaya kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot sagias me ing amanu mu, kumayap. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pakiramdaman mu ing panalangin da ring babayu mu king tinape ning bie, mipasiknangan king tetagan a ipagkalub na, at lalam ning maingat dang pamanantabe da ring anghel, sumulung na ke man sana king dalan papunta king kaligtasan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. At ing Ginu mantabe kekayu. Bendisyunan na ko ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Meyari ning kekatang kapagmasusyan, o metanan ngeni king lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Dakal pu salamat, mayap a oras, magandang araw, marami pong salamat.